Si te dijera que la nebulosa mano de Dios tiene uno de los sonidos más hermosos del espacio, ¿me creerías? Lo que estás viendo es un pulsar, es decir, una estrella de neutrones que gira a gran velocidad. Mientras gira, expulsa enormes cantidades de energía al espacio, formando una nebulosa que parece una gigantesca mano. Los científicos transformaron los datos captados por el telescopio Chandra en sonido. Este fue el resultado.